Апрельдің 26-сында Алушта ве Джурчи регионларында халқымыздың тарихында ілк кере доғры реберуінен ерлі межеслерінің азалары сайланажақ. Бұ ведегер вақиялар бізім мұғырлеріміздің левқаларында. Азбарда Чечек айның 21-ы салы күні. Ватанымызды олып кечкен соңки вақиялар бізім мұғырлеріміздің левқаларында. Қырын татар жәді бірлешмесі өзиянларының хабирлер информацион программасы еле девам еті. Студияда Зурепенко болынмақта. Мерабаңыз. Бүгін яйынымызда. Ахмеджетте құтлы доғым аптасына бағышланған конференция өткерілді. Кележек базар күні апрельдің 26-сында Алушта ве Джурчи регионларында ерлі межеслерінің сайлаулары өткерілежек. Исмаил Гаспринский атына милли кітапханемізге мерхум шайыр Идрис Асаниннің шахси архивы бағышланды. Бұл ве дигер вақиялар хабирлер информацион программасында. Қырым мұсылманларының мүфтияты ве Түркия Диянет ішлері идарясының Қырымда кетемсілділігі бұл күндері құтлы доғым автасы мұнасебетінен конференция кешірді. Конференция исламды Қоранда мезусына бағышланды. Бұл күндері Қырымның пайтақты Ахмеджеттегі Украин музыкалы драма театрында пейғамбарымыз Азреті Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның құтлы доғым автасы мұнасебетінен конференция кешірілді. Тантаналы тәдбір ертеңіне өткерілмек деп бұл сефер конференция исламды Қоранда мезусына бағышланды. Конференцияда қырым мұсылманларының мүфтісі Аджей Мирали Абылаев, Милли Меджлис рейсінің бірінші муавині Рифат Чубаров, Түркия Диянет ішлері идарясының Қырымдағы темсілшісі Эмин Патан сөзге шығып, бір-бірімізді сүймек ве құрмет етуіміз хақында айтып, конференцияның кешірілуінде муваффақиеттер тіледілер. Тәдбірде қырым үкіметінің бірінші жолбасшысы Нуман Чербиджихан хақында тарихи фильм намайыш етілді. Конференцияда штрак еткен сейтситтар медресесінің талебелері илехилер ижра еттілер. Бұны небирабер тәдбір штракшелері Құран керемден сүре айетлер ве дуалар оқыдылар. Бақтылы ве муабетлі Құранта олмақ үчін Алла Таля М. Кыши М. Қадынға вазифе бергендір. Конференция штрафчілері бұл вазифелер ве умумен исламда Құрантаның ері ве еметі ақында марузаларнен чықшта болындылар. Қадының ең бірінші вазифесі севгі ве үрметнен қожасына бағылы олмақ, ел іштеріні ве балаларыны тербие етмесідір. Қадының балаларына Сонында конференция штрафчілеріне Құран, балалар үшін нешір етілген қырым татар тілінде китаплар еді етілді. Конференция қырым мұсылманларының мұфтияты ве Түркия Диянет ішлері идарясының қырымдағы темсілшілігі тарапынан тәшкіл етілді. Эльвина Сидбулаева, Диливерн Курпулатов, Рустем Куртиев, хабирлер. Түнеуін ерлі межеслерінің сайлауларыны азырлаған ве тешкілетландырылған комиссияның невбетекі топлашу олып кечті. Комиссияның 28 азасындан топлашуда 18-ы бұлынып, келеджек базар күні ұшты ве Джурчи регионларында сайланажақ намзетлерінің тағдырына чезділер. Мартының 26-сында Алушта ве Джурчи регионларында белгіленген территориалі комиссия. 2008 сене июль 5 күні Милли Меджлис тарапынан таздықланған низам намеге сасланып, өз ішіні башладылар. Илян етілген адрес ве белгіленген саатта комиссиялар екі авто девамында сайланмаға істеген ватандашларымыздың весиқаларыны қабыл етіп, апрельнің 18-інде жедвелге алынған намзетлерінің адларына ерлі меджлистер сайлауларыны азырлаған ве тешкілетландырған комиссияға теслім еттілер. Бұл вақыт ішінде Алушта регионындан Изет Сейтияя, Шукри Курбеддинов, Энвер Арпатлы ве Якуп Язызджиевтен Меркез комиссияның адына шикайет түшті. Түнеуін комиссия азалары огінде бұл инсанлар жедвелге низамнам белгіленген мүддетін бұзып, қол тұтқанларының имзаларыны вақтында жимай весиқаларыны кеш қалып кетіргенлері себебінден жедвелге алынмағаны білдірілді. Ама экса девам еткен кескін мұшавереве тартышмадан сон, комиссия азаларының чоқ сырей беруінен бойынсанлар, сайлаужылар, намзетлер сырасына кірсетілді. Сонғыра Джурчи регионы бақылды. Мұнда есе, сайланажақ намзетлері кереклі миғдарды көстерілмегені ве Джурчының өзінде үш инсанның весиқалары қабыл етілмегені шу себептен 100-ге яқын семедешіміз темсіл етмеге инсан олмағаны білдірілді.
Түнен ақшам жүрчеде ве бүгін саба, ерлі межістерінің сайлауларына азырған келетландырған комиссияның рейсі Рифат Чубаров, Муавин Ахтем Чигос, кәтібі Заир Смедляев ве регион кураторы Осман Топалов іштырағын. Бұл меселе кене бақылды. Қанған қарарда бұйықонлар Октябрьская қасабасы ве жүрченің упорны пшеничной койларынде сайлаулар дегер күні өткерлежек. Мүддеті ве вақты да білдірлежек. Бұндан сөйлеме істейім ке, 26 апрелді Алушта регионда ве жүрче яда Первомайске районда ке яшайын бұтын Қырым татар сайлавчылары 18 яшындан ве зияде болған инсанларымыз силері кенді көйлеріндекі олған сайлы болгілеріне саба саат 8-ден ақшам саат 8-ек барып, ерлі меджіс азаларыны сайлая білірлер. Базы көйлерді сайлав учаскалары олмайжақ, күчік көйлерді, ама олар орадакі яшайын инсанларымыз сайлав гыда іштірак етмек үнчін яқынларындакі көйлеріне бара білірлер. Не yerde, nasıl adreste bu saylav uçaskalar ya da urnalar, kutular ne yerde olacak? Bunlarını bu bir iki gün içinde hepsileri haber alabilirler. Çünkü her bir korantaya davetnameler gelecek. Eğer Allah göstermesin bazı korantalara bu davetnameler bilmeyeyim nasıl sebepten gelmeseler, insanlar dağıtmasalar birbirlerine, o vakit onlar meclis reislerin, meclis reislerinden, yerli meclis reislerinden ya da saylav komisyonu azalarından ogrenebilirler. Аспирин.